Aa, siuasi. Angilu. Oin. Cowboy. Anilersugut illoqarfimmi sila nuanneqaaq. Taava massakkut illoqarfimmi pisorujulersugut. Ippassaq qammanna. Havnemi turneringimi ilaagatta arsarluta. Taava ajugaal. Tamarmik unamminerput ajugaaginnaavillutik taava målerfigitinnatta. Taava medaljinnallutik kalaaliinnaallutik. Tassa nuann. Una guld. Una qammanna. Træneriaannarami ilaannani. Taava han missede en god turnering. Qapoos. Joo. Massakkut gågademeerujoortugut, arsaatit makku. Ajuk 42. Aamma isiginnaariarlugit. Aamma. Aamma. Ja. Jeg gik på hele sidste år. Massakkut aqqut busterminalimiittoq, København weekendilersoq, taava 49-lerippoq. Muju taava aqqut. Massakkut. Aqqut. Marco. Taava aqqut anaana Kista. Ortullu. Uangami. Asi. Københavnimi. Taava weekendilersoq. Han skal møde Mia Khalifa. Aa, yes, qujan. Massakkut qamma springvandimeerujoortugut, aana Ajuga. Qassaarlu. Aamma Kalaaqat. Massakkut Ortulu qalmanna bibliotekimikalersugut, kisianni sullamik qalmanna. Fysisk alakkaqqaalaarlugu. Massakkut bibliotekimikalersugut, Facebook, taava bold.dk arsaatit. Nyheder. Tassa bibliotekip meeqqammertugut, Nuukki Ornikki Marthasen qaanut. Qasorpaleqaanga ullut tulleriit iluamik sinnerluinnarmut. Itsiaqattaarnikuuvoq taava sinaqqissinnaanngilaq. Tassa massakkut aamma anaanakalerpunga. Piseriartunga, buskorti aamma rejsekorti uninnikuugami. Taava pisittariaqarpunga. Kisianni immaqa 6 timer missaani aneerpugut. Siullermik. Taava massakkut piseriarpunga. Tassa anaanama apuutiliuppunga. Kisianni sullamik qalmanna. Peksimaam pisiniaqqaarniarpunga uffaqartumi. Tikilluaqqaalaat. Imaatin, imaatin, naa. Piareerpoq. Tassa nereqqammerpunga, piksimarit. Qasorpaleqaanga, 5 timer sinniinnikuulluni taava aamma ippassaat aamma immaqa 4-5 timer aamma sinniinnikuulluni. Tassa una pulaateqqisareerama ingerlasunga. Taava massakkununa aqqukkunni kalersunga. Ullumi Københavnilerpoq. Kisianni matuersiaq taava qamanna 20. Taava tappikani nerisinnaallunga internetteqarluni. Tassa tappinngalerpunga. Kisianni aqqukkunni apuuppunga, pisissuarpunga ullumikkut. Taava qamanna, ullumikkut aamma qamanna, vlog unitsitariaqarpara. Qunisinnaasinnaassi, eqqaamallugu subscribernissarsi, subscriberinngikkissi. Taavalu qamanna, qatanngatigiit aamma kanalimmi sananikuuara, descriptionimi qamanna, linkia imaattorimaarpara. Taava tulliani takiliu.